Sal kisa swkang chini neighboring country, chini Bharatni gana o Bangladesh o chini Tiprasa rok Bangladesh ni songkha goristho borok rok bai satok pitok khaijak tongo. Obono ang prothom puila ani kok samani swkang strongly condemn khaio ebong Bharat sorkarni bisingtwi Bangladesh o tongnai chini borok rokni ekdom fully nirapotta rwdi hinwi mo chikonsa ani message ni bisingtwi ang Bharat sorkarno sawi ani kokno ang chengnai. Takhurok 42 bosor lai thangkha. Chwng 1982 romkha kai. Saptom toposilo oro chini Ata Narayan Rupini chairman. Puila Sixth Schedule District Council wngphuru Ata Narayan Rupini chairman, chini Ata Agur Debbarma CM. Bono pore bo kwbangma bisi romwi waisa kuphur sorkar, waisa kwchak sorkar, kwchak sorkar emon khai chalangkha, 25 bosoro hwnkhe nini bwsa sikla wngwi BA pass khaiwi, MA pass khaiwi chakri khaimano. Aswk khai chalangkha. Oboni pore bo ADC o choyawino tei kaisa bodol ADC o power o phaikha. Tabuk chwng twi kwrwi khwnao, twi manwngya hwnwi khwnao, bui tongthokjago. Lama kaham kwrwi, bazar set kwrwi, school bo English medium kwrwi, Bikram Molsom JB school tongjao. Abo tamoni bagwi wngkha na? Puila no uanao. Tini kok kubui ma sanai. Tripura haste o tabuk 10,491 borgo kilometer chini ha. Oboni bisingo 7132 borgo kilometer no ADC, Autonomous District Council. Mo Autonomous District Council boro achai, Lok Sabha o achaio. Mo Tripura ni Bidhan Sabha o achaiya. Mo ADC ni power tongo. ADC no power yapharjak Kendra Sarkar, kintu rangni khomota yapharjakya. Rang kwrwi nok tangna muchungo, bui hai nok kaham tangna muchungo, nini rang kwrwi. Hakhe bui hai gari kaham paina muchungo, nini tamo hwnwi bono rang kwrwi. Tini bo chwng ADC o ha rang kwrwi hwmang, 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 hwmang ahai wngkha. Boni bisingo phano tabuk bubagra 2021 o chwngno twi dului ADC hapangma achukha. Mo Mandai Pulinpurni chini MDC borok mwnang tabuk MLA. Takhuk kaham Chittaranjan Debbarma MDC wngkha, EM wngkha, tabuk MLA wngkha. 2023 ni Bidhan Sabha chongmari o MLA wngmani pore 23 par wngkha, tabuk 24 par wngna nai tongo. Mo 2 bosoro bo tabuk bo uponirbachon khaijakya, bo bo uanama singcha. Uponirbachon khaijakya. Tabuk oro ADC member kwrwi. Bubagra phaiwi chwng Bidhan Sabha o jemon 50 lakh, 60 lakh bidhayok elaka unnoyon tohobil hwnwi jotto MLA rok 60 lakh rok, 70 lakh rok khai rang mano. Kisa, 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 kisa samung khainani bagwi. ADC o bahaino chwng uansugwi chwng 2023, 2024 o puila chwng siddhanto khlai laikha, 25 lakh khaiwi culvert chikonsa khaikha, school nogo chair rwkha, bench rwkha, je tongmani 25 lakh bai. Hwnkhe mo elaka mo sujugo maya wng tongkha MDC kwrwi bagwi. Chini yango Kolai Champa or bahaino MDC kwrwini bagwi. Hakhe uansukte, uansukte, uansukte ang nai naimani chini PO agriculture no, karon samung khainai chini officer rok si. Chini officer rok sin se sio. Very frank. Boro rang tongkho, bumti scheme tong. Last year ni bwswk rang bachi tongkho, joto officer rok sio. Ang niji sikar khaio. Joto EM, joto MDC, joto minister, joto MLA siya. Kwbangma officer rok, montri rokno oro rang tongkho aswk nini thangnai bosorni. O rang tabuk samung khai mankho. Haikhe phunugo, sahos rwo. Boni bagwi chwng oro visit khai Sukram Debbarma wngthung, o amchaini borok, borok khobor rwmani pore ang uansukha do. Chairman ADC hisabe ani o kendro simi nainai mo kok geblai. Sara ADC elakani no naithai tongo hwnwi uansugwi do kaisa phano norokno nungko yapharno hwnwi tini chwng oro khaimani. O samung dokti no wngnai, norok bono tini chwng kunala kailaimani hwnmani ta. Chwng jotono agi chwrai phuru hwnlai bwlai kotha puila tisamani hoi Hojagiri ni dino jani jani dormo onujai kebo khaiba church o thangwi prayer khaiwi kebo khaiba 25th December Borodin ni dino kaisa prayer khailaiwi nok tangani prayer khailaio. Jara Hindu rok hwnkhe ba Hojagiri ni sal rogo, Goria ni sal rogo nok cheng narwkma hai. Mo nok cheng narwkha, ebong norok kunu sondeho tangdi, chini PO agriculture sama hai, au, mo kunala kaisa aswk bai tai paithangnai haiya. Mo kunala kaimani porebo tei waisa kwtal khaiwi norok kaham khai jaga rwkhai chini MDC sama hai subida onujai nok kanai ebong obo complete nongnai. Ang bo 100% sob somoi mo bazar open bazar se tamo wngkha abono ang khobor nanai norokno kaisa nai bono ma sao. Tabuk bo chini oro aptam sanai soito kokno saimano. Majority percentage rok ADC ni ostitto naina muchungjakya. What is ADC? Hai rok sao. Kwbangma borok sai tongo, ADC swbai rwdi. Andolon bo khai tongo. Baksa khe andolon khaio bukhuk bai, baksa hwnkhe bini body language. Emon kisu borok tongo body language. What is ADC? State government tongmani porebo keno ADC thakbe, ADC benge dao hwnwi tongo tabuk bo takhurok. Chwngbo khub besobo tongo. Mo Autonomous District Council, Sixth Schedule Autonomous District Council tongma bai tabuk Bharat Sarkar Citizenship Amendment Act Bharat borsho o chalu khai phano mo ADC area o Citizenship Amendment Act chalu khai maya. Aswk ain kwrak. Rang kwbang rohordi hinwi chwng chirikhok laio. Boni bagwino chwng uanama singcha. Tini Tripura sarkar tei kaisa bodol, ADC o tei kaisa bodol. Aboni bagwi de rang rohorya hwnwi uansuk tongra. Ihi. Tamoni bagwi rang rohorya? Jora kaisa Tripura haste o rajyo sarkar o bo mo party no, ADC o bo o party, Lok Sabha ni member bo bono, Rajya Sabha ni bo bono, village committee bo bono, aphuru bo rang maya ble. Tamoni bagwi muchungya, muchungjakya. Chwng khe hino ADC yago power rwdi hwnwi. Chwng samani pore je rwnai rok khe tamo hwn, mo power ADC ni yago ya, mo power o hani Tiprasa bwsarokni yago se yapharjaknai, bongni yago power yapharjakha khai, bongni yago high school sramnani khomota yapharjakhai, rang yapharjakhai, borok high school sramnai, lama sramnani rang yaphar rwkha khai, borok lama kaham sramnai, tei development khainai, obono kirijagwi kaisa percentage majority bororok ADC no naina muchungya wngwi tongo. Boni bagwi tabukni mo jugo 40 bosor ADC manmani pore tabuk Tripura haste o chini siklarokni bukhukni slogan tamo ba? Tabuk tamo chwng, tamo slogan rwui tabuk chwng choba khlai tong, oro tei khulugwi sana kok kwrwi. Aboni bagwino mo slogan phaio. Chwng tabuk je slogan twi kok sai tonglaimani, choba khlai tonglaimani, mo slogan no bo chwng, mo imang no bo chwng mukthang ma khainai. Mo imang no mukthang khainani hinkhai kaisa no lama chini logi bwskango tongo. Chwng Tiprasarok belai khe emotional. Srapsa se 5 bosorni gotona pogwi thango. 25 bosor swkangni gotona, 50 bosor swkangni gotona no bokhorogo narwgwi samung ma khainai. Lekha pora siphano, lekha pora alka jinis, giyan alka jinis. Gyan se ma tubgranai. Chwng agi chwrai phuru khwnao. Sikkhai chetona ane, chetonai biplob, biplob no mukti. Kunu upai kwrwi chetona ma wngnai. Chwng tini oro hasingo chini senior citizen sama hai. Ao, ang jodio tabukbo Baptist nayakho ba Christian wngyakho, ang khoroksa father bai malaimani mandaio, bo sao, "Pa, nwng Tripura no Ishwar onek dan rijak. Thailik mikhon, bobo Ishwarni dan. Mikhumu-chok, Ishwarni dan. Bolongni thabolong, abobo Ishwarni dan." Norok soyongno Ishwar rwi tongo. Tamkhai ang nokni Tripura o nukmani, je khajaknano khai khengwi tono, je khajakno nangya khai norok khai tono hinwi sao. Bahai Mandai Thaipholo phango thangmani, Charigoria o thangmani, kheto hwnkhe bera rijak, musuk khai phiyokjak. Norok tamo abo kheto bera rwkha sa, pun habo, musuk habo. Ang bo kheto da biyang kharwi thano hwnwi da norok kheto bera rw hwnwi che. A kheto ba khar maya jak, boni bera rwna nangya bole, je khar manai, je him manai, je haselo thangwi manwi chai manai, bono se khadi. Obo khe chetona. Tabuk to system kwrwi khe agi chwng chwrai phuru khai khuar nugo. Musuk mai chakhai khuaro tunio, 10 puisa mano. Je khuaro tuninai. Abo bai agriculture department wngkha na hima tongo. Je khuar narwknai bo musuk chari ma tongo. Ani musuk saltam khuaro kalai kha khai tai nino thangwi khongni rang rwui ma tubu. Bon jai hok, twrwk twrwk chetona no mangnai. ADC haphang tabuk kaithogwi tongo, tei kwbangma chwng prokolpo rok khai tongo.